Televidentenan di ATV, un bon tardi. Un biaha mas nos ta aki for di dilanti di gabinete di gobernador, conhuntamente cu Premier Minister Mike Eman den su huelga di hamber, caminda cu no solamente nos Premier Minister a declara e lucha aki, pero tambe diferente parlamentario a uni nan mes hunto cu ne pa asina lucha pa e causa aki. Nos tin hunto cu nos parlamentarionan Desiree Cruz y tambe Clarisca Velasquez, cu lo conta nos un tiki con esaki ta bayendo, como cu sigur ya a pasa e barera di 30 ora cu nan tambe ta den un huelga di hamber. Bon tardi na tur televidentenan. Si, di ayera caba cu nos premier a dicidi cu e ta bay den un huelga di hamber, nos a bisa nos ta bay sostene den e lucha aki, pasobra e ta lucha pa Aruba, pa nos por mustra Hulanda cu e ta actuando robes y tin cu duna respet na pueblo di Aruba. Nos a dicidi cu nos ta compañe den e lucha aki. Compañera Desiree y mi persona a cuminsa 33 ora pasa cu e huelga di hamber y ta bayendo duro, pero ta bayendo bon. So nos tin hopi atencion tambe di ambulance y tambe e dokternan voluntario cu ta presente aki pa controla nos cada 4 ora. Desiree, con esaki ta bayendo pa Desiree? E ta bayendo mescos cu colega Clarisca a bisa, e ta duro, dado momento bo ta sinti asina un hamber, pero nos a domin'e y nos ta den lucha ainda. Nos ta tambe cu dos otro compañera, cu tambe ta kier di Diana y Sandra, tambe ta akinan cu nos, awe full dia nan ta akinan y ta hopi great cu nan ta, nan ta motiva nos tambe y nan tambe ta all the way cu nos. Y nos sa cu tin mas hende eyfo, hende ta bin cu nos, bin nos tambe, cu nan ta sea nan ta yuna, ayuna, of sea nan ta sin come tambe di basta ora, y nan ta bin, of nan ta bin sinta akinan, ora nan ta akinan nan ta come tampoco nada, pa nan mustra nos sosten. Nos sa cu eyfo hopi hende no ta comprende pakico bo ta haci'e. Ora bo sinti den un situacion cu nos ta awor aki, cu no tin otro caminda pa nos por cana. Legalmente nos caminda tur ta cera awor aki. Y hopi hende kier realisa kico esaki ta significa pa Aruba. Nos ta trapando berdaderamente e derecho sagrado di autonomia di nos pais. Anto ora no ta keda nada otro. Anos ta hende bay kima y kibra cosnan, pero nos nos bisa, nos ta sinti cu nos un dolor, nos ta sinti cu esaki mester di un manera of otro yega eyfo y esaki ta e manera cu nos minister president a escoge pa haci y nos ta sostene 100%. Ta duro, mas cu ta bisa, mi kier mañan, ne ora cu tambe ta ainda mas dificil pa nos, pero nos tin fe cu nos tambe sigui y nos na final nos lo sali tambe pa vencedor pa nos pueblo. Lo sigui conhuntamente cu minister Mike Eman te na final, asina cu yega na un solucion? Si, esey ta e intencion. Algun ora pasa, si, mijn pres a pidi nos eigenlijk si het is natuurlijk fastioso cu nos tambe ta nos tambe ta sufriendo eigenlijk toch wel di hamber hunto cu ne y si nos por reconsidera, lo prefera pa nos bay come, pero nos bisa tanten cu e ta den lucha, nos ta sigui den lucha y tanten cu Dios duna nos forsa pa nos por sigui cu lucha aki, nos lo haci tambe. Pa locual ta salud, con esaki mes ta bayendo? Nos ta sinti bon, Clarissa, ne, m'a comprende awor cu core 5 km ainda la no sa. No, nos ta sinti mas miho, nos purba di no gasta mas energia, menos posibel sa sinta y of drumi y purba relaha mas tanto posibel y no gasta mucho energia. Clarisca, esaki ta mesun? Esaki ta berdad, e ta duro, pasobra cu bo mester come cada 3 ora, cada 2 ora, pero nos a opta pa bay cu e sacrificio aki, paso e ta un sacrificio cu nos mester haci pa nos pueblo di Aruba y ningun hende no por trapa riba derecho di Aruba su autonomia y nos tin cu haci algo pa yama atencion y mi ta kere esaki ta e forma cu nos tin cu haci y nos ta acompaña nos prome minister den lucha aki y nos ta sigui te final. Masha danki, exito. Danki. Conhuntamente tambe nos tin algun sostenedor cu tambe a uni nan mes na e lucha aki y conta nos un tiki con esaki ta bayendo, como cu sigur no ta algo facil. Bon, mi antepasadonan a lucha pa e status aparte di Aruba y mi ta kere cu mi tin pa toca honor na esnan cu a haci esey, no solamente mi papa, pero hopi otro mas cu A lucha incansablemente pa yega na e status aparte aki. Mi ta kere cu mi tin pa duna honor na e personanan aki y respet cu nos ta sostene nos Prome Minister pasobra cu nos ta pensa cu ningun hende por kita esaki fo'i nos. E ta algo cu ta ancra den leynan, e ta algo cu ta ancra den hopi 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 papelnan cu tabata tin prome cu nos y mi ta haya cu nan mester siña na respeta esaki. Nos ta chikito berdad, nos ta e isla mas chikito den henter Caribe y den henter Constitucion di Hulanda, pero nan tin pa siña respeta, pasobra cu no ta zomaar bo ta yega cambia cosnan riba nos. Nos tin derecho y e derechonan aki mester wordo mira. Y si mi tin pa keda akinan cuarenta dia, mi ta keda cuarenta dia ta sufri di hamber, pero mi kier mustra nan cu nos por ta chikito, pero nos no ta doblega. Sandra, bo tambe a uni bo mes na esaki. Konta nos kiko ta bo eksperiencia te ku e momentonan aki. Mucho mi tin hopi mas di bisa ya caba Clarissa cu Desiree a bisa y tambe Diana. Nos ta pa lucha cu nos antepasadonan a bringa pele y si mi empresa tin humildad pa haci esaki pa lucha pa henter un pueblo di Aruba, anto mi ta kere cu mi ken ami ta pa no uni hunto cu nele y hunto cu nan cu ta bringando pa esaki. Masha danki y sigur nos lo keda pendiente di cada un di boso. Wel, sigur asina tambe nos por mira cu no solamente nos Prome Minister a declara un lucha di hamber, pero tambe diferente parlamentario y algun sostenedor tambe. Pues nos lo keda pendiente aki pa informa bo tur tur locual cu lo sigui pasa durante e oranan nos dilanti y asina tambe trece salud di cada un di nan y di Minister President pa asina un y tur por ta na altura di kico precisamente ta pasando aki na Fort Zoutman. Pa ATV, Canal 5, ami ta Ashley Simon, back pa studio.